Аамҭа ахҭысқәа сақәҵас иалагоит. Иацтәи амш ҳаназхьаԥшуа, иаҳбоит уаҵәтәи аԥаагало есааира ишмаҷхо. Ашәарҭара анааигәахо, ахдырра ҿыхоит. Уи ауп ахеиқәырхаразы ицәымзахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Ишдыру еиԥш, ҳазҭоу амзаз Дырмит Гәлиа 145 шықәса ихыҵуеит. Аҵарауаҩ ду, арккаҩы иџьабаақәа шьардоуп Аԥсны аҭоурых аганахьгьы. 1925 шықәсазы иҭыҵит раԥхьаӡа акәны «Аԥсны аҭоурых» захьӡыз ашәҟәы актәи атом. Уаха иҳаӡбеит абри ҳалацәажәарц. Уи азы дсасны даҳҭоуп аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Валери Бигәаа. Валери Леуард-иԥа, бзиала шәаабеит. Бзиа збаша. Ишдыру еиԥш, Аԥсны аҭоурых иазҿлымҳаижьҭеи аҵарауаа акыр ҵуеит. Иҟан аныҟәаҩцәа, Аԥсны иазкны еиуеиԥшым азгәаҭақәа ҟазҵоз, уи аетнографиатә ҟазшьа змаз, аҭоурыхтә ҟазшьа змаз, зҳәаз еиԥш. Аха убарҭ зегьы ааидкыланы, систематизациак рзуны, алкаақәа ҟаҵаны, монографиак ҳасабла Аԥсны аҭоурых ҭымҵӡацызт. Иара 20-тәи ашәышықәса алагамҭаз иааиҵагылаз аԥсуа интеллигенциа иакымкәа-ҩбамкәа астатиақәа рыҩхьан, аетнографиатә ҟазшьа змаз, аҭоурыхтә ҟазшьа змаз зҳәаз еиԥш. Убри актәи абиԥара иаҵанакуа аԥсуа интеллигенциа, аҵарауаа, аетнографиа аганахь алоума, мамзаргьы аҭоурых аганахь алоума ирыҩхьаз, убри ала ҳалагарц сҭахын. Ҵакыс иаиуи убасҟантәи аамҭа азыҳәан абри ажәлар ааидкыланы аҵарадырра мҩа ранҵара арккара аус аҿы? Дырмит ду ихьӡ анаҳҳәо, зегь раԥхьаӡа ҳхаҿы иааиуа аԥсуа культуроуп. Акультура ҳәа иахьа ишеилаҳкаауа акәым, ҳара, сара акультура анысҳәо, атрадициатә ҵак аҭаноуп ишысҳәо, акультура иаҵанакуа акгьы ыҟаӡам. Аматериалтә бзазара инаркны адоуҳа аҟынӡа зегь иаҵанакуеит, ус ами? Дырмит даныҩагыла, усҟаны аԥсуа культура ахаҭа ыҟан, аха ашьҭыхра цәгьан. Уи аганқәа иамаз зегьы ракәым, абас уажәраанӡа иуҳәоит, ииашаны азгәаҭарақәак ҟарҵахьан акәымзар, уаҳа акагьы ыҟамызт. Дырмит аԥсуа культура зегьы еицышьҭихит. Ишьҭимхыз ган ыҟаӡам. Урҭ зегь раԥхьа игылоуп, ҳәарас иаҭаху, аҩра, аҩреи аԥхьареи аԥсуа литература. Аԥсуа литературоуп ҳара зегьы, ҭоурыхҭҵааҩума, ҳасабиума, дарбанзаалакгьы, зегьы ҳзааӡаз аԥсуа литературоуп. Аха аԥсуа литератураҟны даанымгылеит, уи даанымгылеит, уи аҭоурых аҭҵаара далагеит, уи аетнографиа напы аиркит, афольклор напы аиркит, абызшәа напы аиркит, уимоу атеатр напы аиркит, знапы зеимыркит, зегьы, агазеҭ. Зегьы агазеҭ Аԥсны аҭыҵра зегьы иара инапаҿы иҟалеит. Дырмит уеизгьы-уеизгьы диплом дук иман дыҟаӡамызт. Пресеминариак далгахьан, акы акәымзар, диплом, аха аҵара дуӡӡа змаз уаҩын. Иара ихала иҵеит абри аҵара. Иҵеит убри аҟынӡа, ижәлар рҿахәы нагӡаны иҳәартә аҟынӡа. Ахатәи ҳара ҳтема аҭоурых иазкуп. Дырмит ишәҟәы ҭыҵаанӡагьы, 1923 шықәса азыҳәа Симон Ашәҟәаҵаа ишәҟәы ҭыҵит «Пути развития абхазской истории». Ари ашәҟәы рахәыц ҟаԥшьҵас иагәылсны ицо, абри ҳара ҳҭоурых, ҳара иҳамаз аҭоурых, еиҳараӡак абри ақьырсиан ҭоурых, аҩыра ҭоурых, убри ҳара ҳашьцәа бзиахәқәа, мрагыларахь инхо ҳашьцәа бзиахәқәа ирӷьычит, иргеит, иртәыртәит ҳәа абри цоит, уи дагьақәҵит, ишудыруа еиԥш, уи ианармыжьит, ианармыжьит аамҭа анааи. Дырмит аҭоурых аҭҵаара далагеит даҽа мҩакала. Уи еиҳа абри аҵарадыррахь ахы ирхеит, егьи ҵарадырра мзиахы ари хәыҷык иӷьны ирџьаџьацәеит. Ари иаҳа иахьынӡауала дипломатиа ҟазшьа аҵаҵаны аҭҵаара далагеит. Дырмит аԥсуа жәлар рҭоурых аҵара даналагоз, оумашәа иубаратәы иҟоуп абри излеигәаӷьызеи ҳәа уҳәаратәы иҟоуп. Уимоу абри алитература напалакра излеигәаӷьри ҳәа, уи изакәызаалак акгьы ыҟаӡамкәан, аҩра аԥхьара здыруаз аӡәгьы шамахаӡа акәымзар, аӡәгьы дыҟаӡамкәан, абри сыжәлар аҵара рҵароуп ҳәа ицәыримгеит. Ара еиҳагьы амч амазар ҟалап аҭоурых аганахьала, избанзар, изакәызаалак иаргьы иҳәахьан, Аԥсны аҭоурых алацәажәашьас иамоузеи, археолог ижыга абжьы умаҳакәа, умаҳауа ҳәа. Ус иагьыҟаҵәҟьан. Археологиа ҳара иҳамазт. Аҩыратә хыҵхырҭақәа рганахьала абри ақырҭуа ҩыратә хыҵхырҭақәа рыда акгьы икымызт. Ус ами? Аетнографиа ҳәа ҳара ҳазҿугьы, уигьы уеизгьы-уеизгьы иара иидыруаз аԥсуа материалқәа ракәымзар акгьы икӡамызт. Далагеит. Зегь раԥхьаӡа иргылатәуп аҭоурых, Дырмит иҩымҭа «История Абхазии» урысшәала иҭыҵит, 25 шықәса рзыҳәан Тифлис, Қарҭ. Абри иҟоу атемақәа зегьы раԥхьа игылоуп, ҳәарада, аетногенез, аԥсуа жәлар ретногенез. Абри зегь раасҭа аетнографиа аҟны, зегь раасҭа иуадаҩу хырхарҭоуп. Иуадаҩу хырхарҭоуп. Аха иара игәаӷьит. Еиҳараӡак абри, нас, материал уажәраанӡа исҳәеит, еиҭасҳәоит, материал икӡамызт, аха иикыз иара иидыруаз абзазара, ижәлар ирҿиҵааз, еиҳараӡакы абызшәатә материалқәа, абри ихы иархәаны, афольклор ихы иархәаны. Умбои, фольклор аҟны ус иҟоуп. Аԥсуаа жәытә алада џьара инхон. Убри аҩыза ҳәамҭа ыҟоуп. Уа инхон аԥсуаа рхәыҷыки аҳ ихәыҷи ишеицхәмаруаз, аҳ ихәыҷы машәырла ила ҭихит ҳәа иҟоуп. Нас аԥсуаа ран, умбои, уи иара ахаҭа аҳәамҭа икрыхшахыҵ, умбои, ран раб ҳәа ыҟаӡам, ран ҳәоуп, ран ҳәоуп ишҳәоу. Ран илыманы зегьы шәаала ҳәа аҩадарахь идәықәлеит. Идәықәлеит, ишаауаз Аԥсны иааиуан еиԥш, аҳ даазаап иҭыԥ аҟны. Ари ихәыҷы илақәа шҭыҵыз аниба, ари ичҳауазма, дақәтәозма, иара дақәтәан, дрышьҭалт, дрыхьӡеит, дааиуашәа анырба, ан, аԥсуаа ран ус лҳәеит, иааҳакәыршан ачаи аџьыкеи шьҭашәҵа ҳәа лҳәеит. Арахь ааиуан, ахыкәалаа еиԥш аауан, аха абри ачаи аџьыкеи ахьышьҭаз изахымԥеит. Араҟа, умбои, ҩ-жьак икит Дырмит. Акы, абри ачаи џьыка амч ду атәы иҳәеит. Ҩба, Ладантә иааит ҳәа ииҳәаз. Уи ианыԥшит иара абри аҭоурых, абри исҳәо аныԥшит. Абри аидеиа ианыԥшит. Уи акы. Иҩбахаз ус иҳәоит иара, аԥсуаа Мысрантә иқәҵыз жәларуп ҳәа. Уи зхиҳәааз рацәоуп. Акы, даԥхьахьан Геродот иҩымҭа. Уаҟа иҟоуп Колхаа, егьи Мысрааи ирымоу асыга акоуп ҳәа. Нас ари материалтә культура иатәуп. Абри акы ҳәа изиԥхьаӡеит, ҩба, Абиссиниа ҳәа рымҳәои, Аԥсны еихаршалан иҟоуп. Абарҭ еихаршалан иҟоуп. Нас абарҭқәа ихы иархәаны Дырмит алкаа ҟаиҵеит, ҳара Мысра ҳақәҵеит ҳәа. Мысра ҳәа дара дызҿу Мысраҵәҟьа акәымзар ҟаларын, аха Алладоуп, Алладантәи иааз. Иахьатәи аҭоурыхҭҵаара уимоу иара абызшәа ҭызҵаауа, иаҳҳәап, Старостин иоума, Иванов иоума, урҭгьы ирҳәо убриоуп. Азиа маҷи агьымрагылара ааигәа зегьы неидкыланы, Кавкази культурала еиԥшуп, акультура ирзеиларацәоуп, еиҳараӡакгьы абызшәа аҟны ҳәа. Ржәытә культура. Ажәытә культура, иаҳҳәап, ҳаҭаа ҳәа иҟаз, абарҭ ажәлар урҭ, уимоу, ашумерқәа рҟынӡагьы инаӡоит аԥсуаа, иаҳҳәап, рышьҭақәа. Месопотамиа ҳәа изышьҭаз адгьыл, аҩ-ӡык рыбжьара иҟаз адгьыл аҟны 6000 шықәса рышьҭахь убраҟа ацивилизациа ду ҟарҵеит. Уи ианыԥшуеит, иаҳҳәап, иара, иаҳҳәап, абри ҳпантеон, аԥсуа жәлар рынцәахәқәа рпантеон. Ирацәоуп абарҭ иахьеиқәшәо. Уимоу, умбои, Ану ҳәа иҟоу, иҟаз анцәа, ажәҩан анцәеи, иаҳҳәап, ажәҩани Ан ҳәа иҟоуп уи акы. Нас Адад. Адад ыҟоуп, урҭ ададқәа, адад, иаҳҳәап, дара Шумераа зыԥсахыз асемитқәа рыҟны еиқәхеит. Дара Шумераа ркультура асемитқәа рҩыра алоуп иахьа аҭоурых изладыруа. Егьи Инанна ҳәа ыҟоуп, ҳаргьы Нан ҳамҳәои, адгьыл анцәахәԥҳәыс, Нан, ирацәоуп, ажәакала, еиҿуԥшуа уҿааухар, дара ирацәоуп. Иахьа ус иҟоуп, абри аетногенез аганахьала. Иҟоуп уа аетногенез аганахьала атеориақәа ԥшьба. Ус ами? Иара аетногенез ҭызҵаауа иқәдыргылоу ҩ-зҵаарак роуп, уара абарҭ ажәлар абра ииу, жәытәнатә аахыс абра инхоу, наҟынтәи шьыжьрантәи иаау ҳәа. Аха уи аҟынгьы иаанымгылкәан ԥшь-теориак ҟалеит. Аладантә иааз Дырмит Гәлиа дналаҵаны, иаҳҳәап, Маргьы ус иҳәон, иҟоуп, Џьавахишвили ус иҳәон. Егьи ҩадантә ихыҵны иааз, ашьханхыҵынтәи арахь илбааит, аԥхьа ус изеит, аха нас арахь ихыҵны иааит ҳәа, уи нас Енгороҟәа итеориоуп, иудыруеит. Изыҩуазгьы еилкаауп. Иҟоуп, иахьа реиҳараҩык ирҳәо убриоуп, Ладантә иаази ара Кавказ инхози еиқәшәеит, нас рҽеиларӡҩеит ҳәа абри атеориа абри иҟоуп. Аха абри Кавказ инхоз ирҳәоз абызшәа, Анчабаӡе урҭ рбызшәақәа еиқәшәон иҳәоит, аха рбызшәақәа еиқәшәози еиқәымшәозу, иаҳҳәап, аҳәара цәгьоуп. Иумбои, иҟоу уажәы, иаҳҳәап, анцәа ду ҳҳәоит, ус ами, анцәа иарӷьажәҩас имоу аф иоуп. Уи анцәа аетимологиа еилаҳкаауеит. Афы макьана еилкаам, убри дара Кавказ абра инхоз ажәларқәа иртәызар, иахьа уажәраанӡа иаазар ҟалоит, еиҳа акультура еиҳа иҳаракыз, насгьы хыԥхьаӡарала иҵегьгьы еиҳаз, Ладантәи иааз ажәлар урҭ ассимилиациа рзыруит, бызшәахьы ииасит. Ус ауп иахьа ишеилкаатәу. Уи Гәлиа убысҟан материал игӡамкәан, абри иахьатәи агәаанагара аҭоурых азыҳәан, аԥсуа жәлар ретногенез азыҳәан иҟоу еиқәшәо аҟынӡа иҟоуп. Еиқәшәо аҟынӡа иҟоуп. Егьи аетнографиа аҟны, аетнографиа иара дызлагылаз ауп. Иара ициз ажәлар рҵасқәа, рқьабзқәа зегьы иара илала ибаз дызларааӡаз, аԥсуаа рменталитет дызларааӡаз ауп, уи хымԥада идыруан. Аетнографиагьы иаҳҳәап, уаанӡагьы акык-ҩбак абри абриоуп ҳәа, Ажәанба, Соломон Ажәанба, 19-тәи ашәышықәса актәи азыбжа азыҳәан ииҩыз. Уи «Поцелуй за занавесом» ҳәа иҟоу уи иаадыруоуп, ус ами? Нас абри «Зимние походы убыхов в Абхазию» ҳәа иҟоу, ари зегьы аетнографиа иатәуп. Абарҭқәа ыҟоуп, агьуп, аха Дырмит абри культк злоу абхазов ҳәа анимоу. Даараӡа иахьагьы аетнографцәа рыхгьы иадырхәо акоуп, иахәаԥшуеит. Абри иҟоу, изакәи уи? Аԥсуаа ирҳәоит ацә шкәакәа ҳәа. Уи акульт амоуп. Сами ацә шкәакәа. Хәыц еиқәаҵәа злам. Хәыц еиқәаҵәа злам аџьмахшьа, аџьмашьтәа. Аха аџьмашьтәа аԥхьа аԥсуаа акульт аганахьала ирымаз уи ауаса ашьтәа акәын. Аха ауаса иаҳа имаҷхо ианалага ашьҭахь ииасит, уеизгьы-уеизгьы уи акгьы амам. Ус ами? Убри. Абас Дырмит ишьҭихыз аматериалқәа даара ирацәоуп, иахьагьы урҭ ауаа, аҵарауаа рхы иадырхәаратәы иҟоуп, агәра угартә, избанзар, иара усҟан дызлагылаз, дызлаԥшны иидыруаз акәын зегьы. Иара абри ашәҟәы 1925 шықәсазы иҭижьит, аха даҿижьҭеи акыр ҵуан, иавтобиографиаҿгьы иҩуеит. 10 шықәса даҿын. Ааи. Салагеижьҭеи акыр ҵуан, нас Қарҭ санцагьы уа аус адызулон ҳәа иҩуеит. Қарҭ ауп иаҳарак иахьиҩыз. Ааи. Қарҭ араҟа дтәангьы уа ашәҟәқәа ыҟамзи. Нас ақырҭуа аҩыра рымеижьҭеи акыр ҵуан, уи акультура ыҟан, аҩыратә культура ду ыҟан, ашәҟәқәагьы ыҟан. Аҳәап, иара Гьаргь Гәдоуҭа иҩымҭагьы уоуп дахьаԥхьоз, мамзар Аԥсны иабаизҭодаз, иабаҟаз ашәҟәы, библиотека абаҟаз? Хымԥада, Қарҭ ада аус иуӡомызт. Уи џьоукы-џьоукы ус зҳәақәо ыҟоуп, еилымкааӡакәа. Абри Қарҭ дыҟан, иҟаиҵоз, аҳәап, Совет мчра Аԥсны ианышьақәгыла дцеит, дыҟан хәышықәса, иашоуп, дыҟан. Ашьҭахь Лакоба иареи еибабан, Қарҭ иааиқәшәан, уда ԥсыхәа ҳамаӡам ҳәа арахь диман дааит. Аха уа ус иуан. Уа ус иуан, убри аҭоурых даҿын иара. Ус иҿы инапы еиқәԥсаны дтәаӡамызт. Иара 25 шықәса рзы иҭыҵит. Анаҩс иара иалҵшәахаз иҟанаҵаз аус ақырҭцәагьы ирбеит. Уи аҵыхәтәан иааԥшит 1951 шықәса азыҳәаны, уанӡа иалагахьан Сталини Бериа рхаан аԥсуаа рыхшьаара аус, Нестор Лакоба даныршьа аамышьҭахь, аԥсуа интеллигенциа ҳәа ирыԥхьаӡоз 37, 38, уи иацәынхаз 40, 41 шықәсазы ашколқәа раркра, алфавит аԥсахра, ҳәынҭқарратә ҩаӡарак аҭаны системала аԥсуаа рҭоурых роума, рыхдырроума, рҿахәы зҳәашаз роума рықәгара иаҿын. Иааит 1951 шықәса, иргәалашәеит абри ашәҟәы. Хышықәса раԥхьа, 1948, 47 шықәса анҵәамҭазы Ингороҟәа адҵа ирҭеит, аԥсуаа шьхынхыҵынтәи илбаан, ақырҭқәа рыдгьыл ааныркылеит, егьит ҳәа, аха абри ирымҳәо аԥсуаа рхахьы изылымбааз баҩхеит абри 1925 шықәсазы Дырмит Гәлиа ииҩыз ашәҟәы. Убригьы иргәалашәеит 51 шықәсазы, иҭрыжьит ашәҟәы. Убригьы маҷк ҳалацәажәарц сҭахын, иара са сышәҟәы акәӡам, исҩыз акәӡам ҳәа дацәхьаҵызшәа. Абра ҳара ҳаҟамкәан, абри ҳадгьыл дара абраҟа иааны, иҭәы-иԥха, ныҳәааҳәуа ақәгылара. Абри акәын ианакәызаалак, уи нас асовет ҳәынҭқарра ҟалаанӡагьы амҳаџьырра ашьҭахь ианырга, ари ҳара ҳадгьыл ауп, ари мацара акәым, Кавказ зегьы, ҳшьапы ахьықәҳаргыло зегьы иахьықәҳаргылалакгьы ҳа ҳтәуп, амшын Еиқәа инаркны Каспианӡа ҳадгьыл ауп, ари нхыҵ-аахыҵ зегь ҳара ҳтәуп ҳәа иқәгылеит. Ирҳәартәгьы иҟан, абӷа рыман. Ара Сталин дыҟан, Бериа дыҟан, абӷа ду рыман. Убри аҟынтәи даараӡа аԥсуаа ҳара хәыҷык ҳусқәа ушәшәыраны иҟан, иаҳараӡакгьы, ииашаны иуҳәоит, 51 шықәса азыҳәаны иаҳагьы ицәгьахеит, усҟан Сталин иԥсы ҭан, 53 рзоуп даныԥсыз. Аԥсуаа рхыгара азҵаарак шьҭырхит. Убри Дырмит иҩымҭа, ҳәарас иаҭахузеи, Дырмит абри мап ацәкра уимоу, ари изҩыз, ари изҩын националиступ ҳәа иқәгылеит. Националиступ, ари асовет ҳәынҭқарра асистема иақәшәаӡом, аидеологиа иақәшәаӡом, даҿагылеит ҳәа иқәгылеит. Ус, уи зеиԥш уаҩы анизуҳәа, уи мышкгьы дныжьуамызт, иаразнак дааидҳәалан дыргон, қыҭ дыршьуан, ус ами? Убри идыргала идырбеит, мап ацәкы ҳәа. Сара исажәит, исылшом шьҭа, иҳәеит, аҩра, иҳәеит. Мап ацәикит аҩра. Ишәҟәы даҿагыланы. Ашәҟәы даҿагыланы мап ацәикит. Нас уажә сара изҩыз бзиоуп, шәара шәоуп, агьааурқәа иҳәар, иара убраҵәҟьагьы иԥсҭазаара далырхуан. Сами? Иара ихы ацәигеит, уи исзыҩуам, иҳәеит. Шьҭа сажәит, иҳәеит. Нас даҽа ҵарауаҩык идыргалеит. Ари аҵарауаҩы ианидыргала, даараӡа ицәуадаҩхеит. Иҟаимҵар, дыршьуан. Иҟаиҵар, ажәлар рҭоурых даҿагылеит, ижәлар рҭоурых даҿагылеит акәын иаанагоз. Иӡбеит, ииашангьы ҟаиҵеит, иалихит акы. Иҩит. Ани ҳара иаадыруа, о моей книге ҳәа, «История Абхазии» ҳәа иаадыруа акәӡам, уи дара иацырҵақәаз роуп. Иара иахьынӡауаз ала аӡәгьы имбылуа, акәацгьы ӡуа, абас иҩит. Аха иара нас изымҵааӡакәаны иаларгалақәаз рацәоуп. Абри ашәҟәы ала Дырмит деиқәирхеит, ихгьы еиқәирхеит, аԥсуа жәларгьы еиқәирхеит, амни, о моей, значит, книге «История Абхазии» ҳәа абри автор ииҩыз, ихәыҷуп иара, бӷьыцқәак роуп иҟоу, аха уи ус иҩуп. Гьаргь Ӡиӡариа дуӡӡа иҳәо саҳахьан абас еиԥш ажәак. Уара, ҳара аԥсуаа, иҳәеит, ҳақәыргон, аха Дырмит абаҩ ԥҵәаха еиԥш рыхәда дкылахеит, дырзылбаамдеит ҳәа. Избанзар, умбои, асовет мчра анышьақәгыла ашьҭахь Дырмит реркаҩык аԥсуа жәлар ркультура шьҭызхыз ҳәа дрыԥхьаӡон азыҳәан убри амч иман. Ара аԥсуа жәлары ықәыргар хьаасгьы ирымамызт, иқәыргақәаз ыҟами, иаҳҳәап, иччианқәа, балҟарқәагьы, абри асовет ҳәынҭқарра иаҿагылеит ҳәа иқәырымгеи, акагьы ыҟаӡамкәан, акы ыҟазшәа абас иҟарымҵеи, ауаа днамырҵәози аԥсуа жәлар иқәрымххьаз. Уи узгьы-узгьы баҩ ду, дара баҩык алан иҟаӡамызт аԥсуаа рықәкыра, аха, умбои, Дырмит икапан ҳаракхеит. Ажәлар адунеи ахьынӡанаӡааӡо, адунеи ахьынӡанаӡааӡо алитература аҟны деицырдыруа дҟалахьан. Илакьысра уадаҩхеит. Убри аҟынтәи абри Дырмит иҩызшәа иҟоу абри аброшиура изиҩызеи ҳәа аҩра аҳәара иахьа азин ҳамаӡам, ар ирнымиаз хаҵа ӷәӷәоуп. Усҟан даҽа аамҭан иҟаз, уи саргьы иалыздыраауазеи, уара усабиуп, уздырам, аха уи усҟан имҩыр, автор имҩыр ада ԥсыхәа змам акы акәын. Абас ауп сара ишыздыруа. Гьаргь Гәлиа игәалашәарақәа еиқәхеит. «Повесть о моём отце» ҳәа иҟоу, убраҟагьы иааигоит убри ахҭыс иазкны цәаҳәақәак. Уаԥхьар, уазҿлымҳахар, иуанаҳәо даараӡа ирацәоуп. 50 шықәса азыҳәан абри анидыргала, игәабзиара уашәшәырахахьан иара. Ҭелла ҳҽеимаҳдон, иҳәеит, иара Аҟәа дыҟан, сара Москва сыҟан, иҳәеит. Аҭоурыхқәа зегьы-зегь саҳахьан ишидыргалоз, хаала ианау мчылагьы иқәыӷәӷәо иалагеит, аха иуӡомызт, иҳәеит. Аҭелла ҳахьеицәажәоз ишаҳзыӡырҩуазгьы ҳдыруан, иҳәеит. Ус сҳәон, иҳәеит, угәабзиара шԥаҟоу ҳәа. Сҽеиӡам уиаҟара ҳәа аҭак ҟаиҵон, иҳәеит. Ахәшәқәа ажәла уеиӷьхоит ҳәа иасҳәон, иҳәеит. Абри алагьы нас ишырзыӡырҩуазгьы рдыруан, абри игәабзиара шуашәшәыраз уажәраанӡа ишышәҳәаз, уажәшьҭа исылшаӡом, сықәрахь снеит ҳәа ииҳәозгьы, убригьы. Аиеи, уи еибадыруан дара ажәала. Иара Гьаргь ихаҭа Москваҟа дызцеи? Ааи, уигьы ихаз ҭоурыхуп. Иара ихаҭагьы ацҳаҵәры дықәгылан. Иара ихаҭа дыршьыр ҟалон. Убри, значит, абри уԥа даҳшьуеит, иумҩыр ҟалом ҳәа иарҳәаргьы ҟалон, ара дыҟазҭгьы. Убри нас дцеит ииулакгьы, уара уалҵ, абраҟа уалҵ, Аԥсны уалҵ ҳәа иарҳәеит. Нас ауп данцаз, иара Гьаргь ихаҭагьы. Дырмит Гәлиа ҳанилацәажәо, ара уаха ишәҳәеит, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа шьҭыхны дрыцалеит, егьиқәҿиеит рышьҭыхра. Ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеиуеит, исҭахын лкаақәак ҟаҳҵарц уаҵәтәи амш азыҳәан. Дырмит изкны акымкәан-ҩбамкәан аусумҭақәа аԥырҵахьеит. Насгьы иаԥызҵаз ус аламала, башала, аламала калам зкуаз уаамызт, ҵарауаатәқәан. Аха сара сшахәаԥшуала, иахьа уажәраанӡа Дырмит ихәҭоу ажәа аӡәгьы имҳәаӡац. Сара усазҵаауазар, абра нас иаҳхаагаз аибашьра аҟны аԥсуа жәлары, хәыҷгьы дугьы, зегьы, асабицәа 16 шықәса зхыҵуаз, 15 шықәса зхыҵуазгьы абџьар шьҭырхит. Иҟазҵеи абри абас? Абри аҩыза шьҭырхыртә еиԥш, уи ажәытә иаҳҳәап, аҩра аныҟаӡамызгьы абџьар ркуан, рыԥсадгьыл рыхьчон, аха усҟан иҟан аҿаԥыцҳәамҭа, уи акәын ҩрас иҟаз, уи акәын инеимда-ааимдо ирҳәоз, ҳәарас иаҭахузеи, апатриотизм ҳәа иахьа ҳзышьҭоу аԥсадгьыл абзиабара, ажәлар рбзиабара, ихәышҭаара абзиабара, иҭаацәа зҳәаз еиԥш, аԥсадгьыл ахьалаго хәышҭаара аҟноуп. Абарҭқәа зегьы ыҟан ажәытә, аха уи зегьы, иаҳҳәап, еиҳараӡакгьы асовет мчра анышьақәгыла ашьҭахь урҭқәа зегьы-зегьы нымҵәеи, алакәҳәарақәа, ажәабжьҳәарақәа, урҭқәа зегьы нҵәеит, иԥсыҽхеит. Убри аҟынтәи ари аҩра аԥхьарахьы ииасит зегьы. Убри аҩра аԥхьароуп аԥсуа жәлары абри рыԥсадгьыл абас иаҿыгәыҳәаауа ахьчара ирыхьчартә еиԥш иҟазҵаз ҳәа аҳәара азин ҳамоуп. Уи Дырмит илоуп зегь шалагаз. Аибашьраҟны сара усызҵаауазар, Дырмит ииааӡаз роуп еибашьыз, Дырмит иҩымҭақәа ирааӡаз роуп. Дырмит имааӡаз ҳәа аӡәыр ҳаҟоума? Зегьы ишәҟәқәа рами иҳазааӡаз. Убри ала ҳаламгеи, Камаҷыҷ ала ҳаламгеи зегьы аҵара, ус ами? Дырмит ихә ӷба иҭам ҳәа рымҳәои, убри иоуп. Дырмит ҳара иахьа ҳзыҳәа ҳҿахәы, ҳҿахәы иахьа ԥсышәала иаҳҳәартә еиԥш ҳҟазҵаз, уажә хәыҷык аԥсшәа ҳацәхьаҵны ҳаҟагәышьоуп, агьуп, аха аԥсышәала ҳҿыцәажәартә, ҳҩыртә ҟазҵаз Дырмит иоуп. Абас ауп ишеилкрыцкаауа сара. Абра акы сазшәырхәыцит, абыржәы ишәҳәаз, ҳаиқәзырхаз аҵарадырра ҳәа. Жәытәнатә аахыс ара иҟазар ҟалап даҽакгьы, аԥсуа деибашьҩуп, ида ишьа иалоуп, урысшәала уҳәозар, игенетика. Ашьа мацарагьы хара изымцозар ҟалап адырра анацым, аҵарадырра анацым еиҳараӡакгьы. Убри ашьеи аҵарадырреи анеиҿыбаа, иҟалап ажәлар, иаҳҳәап, 20-тәи ашәышықәсазы аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара иззықәԥоз, насгьы ирылшаз, иахьынӡааиз, убри иалҵшәахазар ҟалап. Ҳазыхынҳәырц сҭахуп аҵыхәтәаны даҽазныкгьы абри уахатәи ҳдырраҭара зызкыз Дырмит Гәлиа ишәҟәы, Аԥсны аҭоурых 1915 шықәсазы иҭыҵыз. Иара уахәаԥшуазар, акы раԥхьаӡа акәны амонографиатә ҟазшьа иуит, иҩбахаз, уажәраанӡа ишышәҳәоз еиԥш, аԥсуа жәлар реиқәырхараҿы убри ашәҟәгьы иалшаз шьардоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Хымԥада, усоуп. Дырмит ишәҟәы ала ашьапы икит аԥсуа жәлар рҭоурых аҩра. Дырмит ишьҭахь, уи нас, уи иагқәоу, ҳәарада, ирацәоуп, уи Маргьа изгәеиҭахьан, иара Дырмит ихаҭагьы иҳәон, еиҳараӡакгьы абри Мысрантәи аарагьы, уи сара иахьа изыҩуазгьы ҽакала сыҩуан, егьиуа ҳәа иҩуеит, уи иагқәаз шԥаҟамыз, ирацәан, аха ашьапы икит, ашьапы зны иктәыми, ашьапы умкыр, нас, ҳәап, абаҩ ҟалома, ақә ҟалома, аҩны ургылозар, ашьапала, уи ашьапы зкыз иара иоуп. Зегьы абри ҳҭоурыхҭҵаара аҟны иҟоу зегьы еиқәгылоуп, иара Дырмит абри ишәҟәы, умазак ҿыгҳарала идуӡӡам, аха акапан даара ирацәоуп. Уа иҟоуп даҽакгьы. Иахьанӡа еиқәымхаз ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа аҩырахь еиҭаганы ианиҵеит, изызҳауа абиԥарақәа рзыҳәан еиқәирхеит. Убригьы иахьа зегь акоуп, уазхьаԥшыргьы ҿыц иуанаҳәо маҷӡам. Убри ашәҟәы, убри аҟара аамҭа шцахьоугьы. Иашоуп. Хымԥа, уара сара уасҳәарын ашәҟәы, нас сахьааихьоу убоит, саргьы ҷышәрақәак сырҿуп. Ианакәызаалакгьы Дырмит ишәҟәы анаасмыртуа шамахамзар иҟаӡам. Уа иҟоу рацәоуп. Ани иаҳҳәап, иара ишеибгоу ухы иумырхәои, узнархәыцуа иара даҽа хшыҩҵакык арахь иуцәырнагоит. Уаԥхьаӡа-ԥхьаӡа иаҳа-иаҳа иҿыцӡа, уаԥхьа абас иаақәгылоуп. Ус иҟоуп, ус ауп сышизбо Дырмит ишәҟәы. Иҭабуп уахатәи ҳаиҿцәажәаразы, ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит. Бзиара узыҟалааит, бзиара узыҟалааит. Бзиара узыҟалааит, Џьамбул, саргьы иҭабуп ҳәа уасҳәоит сахьоуԥхьаз. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуааит, абзиараз.